Hej til Gilloattimis täällä review mut ullumik eqqartissuaralluumi Kim Kardashianik atoraattakku saarnikooriarakku eqqarsarlu uwa aampisariaqartippaqa nunatsin ukiukku qaamaneqingiivittarpo uwa aampitaarisariaqarpara taa siullermi kalaallunan nassiussisinnaani kuungeriaramik uissaamit kammalaatiga qanorma kammangiumangakku ima maagnassiussisinnaaners akuassivor iulliliivissa maagnassiuppaa soorunami ima postimingaanni tammaannarporiartikkaluarak nassaagineqingelak aappassaani iullereerso posti allakka ikilingaatiammat aataapistiileeqippuammat tassuunakkulli amazonnikkut toqqaannarlu uannassiutsippara Amazonnikkuungunarpa qaamarpiangala taaksiinni rose gold pisiarivara uamobiila ima qanorma space gray yungami taa mobiilerivara angisoorioriorissua ima iPhone 6 Plus taamaamsuli angininngortoriorissuu eqqarsaatigissangaan mobiilera angereertigisa puulerami aattailuam angininngorpo taa luumi sunaava luumi taattumi qulleqanngikkaanni qullit atorsinnaa uyaasiniaruarlaan ksia selfie mu assiliissummut piukkussaallni sanaajuvo immik pateeqap ugguun pateerlersartap takusinnaavat taa ugguuna toortarpoq qullia ikinniaraanni qullialu iman tunuanit tooraanni qullia ikittarpoq qaamasoorioriorisuanngortarpoq soorunami iluartoriorissuu selfie assiliniarlniksia nalitersorniarukku suu eqqarsaatiissuakka taartoriusarallamma tikeqqaarnerat nalaani assilingaangama qalipaatai naluaruan ersarissinnaaners ja qanorma stripeqarpo ima qanorma niqqalipaanillernerussungaarnerus nillernerussungaarnerus taamaasiortaram qingarnaqutigisoriorissua takusinnaavat kisia selfie atorlu ajorpallaangilaq malunginiarlu ersarittorioriusarpo sualum takku qalipaataat nikkerap aalu pateeria qanorma imaqarluartor imaangit aattaa pateerutileram taamaalaksia taamaattuaannap nalua mobiilin mikinern qanorissimassanerso taavalu attorlugu imannat qanorma akikippasittoriorisuullun plastikka tusaasinngaavat qanorma arlaannu mangersumu ilingukku equngalaarpat sisupallallu nakkapallariaannaavo taavalu kingajasuarsuullni takusinnaava massumnalaani imaattu tas quasittoriorissua arlaani imaattulaarlnilu quaallnilu kingartupallalereerp taavalu kingartoram plastik iluani imma una spray innarnikooriarami qernert nuiartoruusaallni taava qullitai qaamasoriorissuu tassuuni iluartoriussuu soorlu uyaasingaanni taaskilluun iluan uyaasingaanni qanorma qaammartorioriusaami maattot ajungittoriussuu taavalu aqussinnaallu tooqqaannarlu sakkukilsinnaavo sakkukinnerpaaffia aayana taa tooqqaqqilluu sakkortuliartoqqittarlni This akuttartaatu iluarisoriorissua sakkortoriorissua takusinnaa qanorma qaamanera ersarinnerngorussuarpo soqannginttu eqqarsaatigissangaani mobiilim selferniarlni isinginiarnartoriussuu qaamasoriorussuungami taaksia qanorma qaamatilluarusukkaan assipittaatinneruusukkaan ajungittoriussuullni taamaalla taakku qingariinnarpak striipiusattai taava peruminaattoriussuuva ikkutereeraanni ima
qanatu piissanerso nalunakuyupporluun pingittaalingaatiarlu piingassaavor taavalu mobiilita angereertingisor taa qanorma puuatasuli anginingortippaa takusinnaava qullitaa nuisaniassangami saneraan anillangangaatiap LED-upput qulleeqquanit kissan ajorpsivisuumilluun ikumangaluaruni taa una mobiilin paarinnittuit akim ersittuupput kisiaam portungaatsiarput taa ukuttattaa teqeqqui annernertoruissuullut pitaaqqaat assoo annernertaamassak pinginikuungaatsiaat taiskinni sun tamannanertinnikooriaam kiisami annernarunnaaриartulup aattaksi ааllaqqaam attornerlullu annernartarput 360 kroon missaan akiliunga akikillerqatillumu kikkun tamanu siunnersuutingisinnaavara eqqarsarpa 400 tungaan akeqqarpoq immaqa ua isinni qanu akilerusussinnaanering eqqarsaatingissangaan imma 150 kroon missaan akeqqarsinnaangaluarpu naa aattaavisuanunarsuan taamaittum takungaluarti immikpateeqarp pittaasoruissuu immikpateeqarami mobiilera pateererutiatingis imaalpateeritorfingingilaa kisianni taamanna striipertillungi tak ersippu talinni taaman striipertillui uha pittaanerusumik pitaarusunneruunga uangarnisanilliullungu taavalu neriukkaluarlu unartaa kinernerulaassasool elfilluunni imaattua akisor plastikkitaa puua essersuutingissangaan akisorpasinnerunaauna akikittuarsuungaluat una ittorluuppujangaarami taavalu nipais essersuutingissangaan elfilluun akisorpasinneru taamaamma 400 tungaan akiliinikooriaama atortuassuasequminnissaattungaanut asulersua pinginiangilaa kingartoreernikuam tuniniarusungilara soortaaman eqqassaatingissangaan ksianni taaskimiluartoriorussuut tammaasaqarlun tuulaaninnerlu maattorsinnaamnaa unartaa qulliale atortarsinnaaruaksia una mobiilerluunni skærme ikingikkaluarlu una ikeriaannaangamiluartoriussuu tasksiataakkuttattai eqqaasinnaavakka pikkunaittuungaatsiarpunga pileringivikkukku akissaqaruil ajungilluinnartsia eqqarsaaui assikka kusarnarningussappu pinnersarnik assilisarukki immaqaluunni salfertarussi imminu akilersinnaangiittutua isingivara sualummi imma amimma ilaa pinkingasoruissua amimma ilaa sungaartorioruyussua taamaatsillugu kusaninerpaajungilara assini selfiiniksi ajungittoriussuusus allam soqanngikkaanni eqqastakorluorparaam ukioru vloggileraangatta taartoruyussuangorpanaasiit vloggertassuunga mobiilinni taa ersarinnерусsangatta taannartaannaa pinerullu qoyan isinginnaarsinnaangavit ajungittungoongis takoqqikkumaarpungut bye